ke hat kese atumahin pen ingdeng hini inter school quiz competition kachipate padoponji aphan krungsai ami kangnipon Koila kiri kakhuruk kardung ang pen longle kihut paruhum kang tonte pinajok longle kiri wet jisi ka phere meme angring Teke langjun cooperative lamsalong PMGKAY asang keronami kapadopon Binson trong hang pui inut lo charli bam abang pu cukang tip akulat kang pupon Hanlo Krok mini stadium along Karlitang Hemari Hanse Lapen Katu Tok BP Amen Pen football tournament ki jutsi angdung kitipon Samilangso mini stadium Pathu Aklamalong football league angdung kitipon Nelibirta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honarat donafan kardom nang pajireklo kardom tane pini arsik jelapan sodda berta non ton penajikta Karbianglong alongri dogmoka longkam teron auditorium hall a hemalong non kebangji phaikuni ni phai kreke thom arni ingdeng hini inter school quiz competition kapaduponji aphanpura patumi dogmoka forest ib a hemalong Karbi lo charli asong hawar ke hat aro ame atumahin pen arsik jet pen krungsai ami kangnipon Karbianglong alongri dogmoka longkam teron auditorium hall ahimalong non ke bangji phaikuni ni phai kreke thom arni ingdeng hini inter school college competition ke paduponji aphanpura haura ghat ke ase atumahin pen dogmoka forest ib ahimalong arsik jit pen mei kangnipon Labangso arsik jit ame along aro ame tin pen banghini aphai chitong don pen koson sin non ke bangji phaikuni ni phai kreke thom arni mesen pen sayamo kapachun pon thekjima pu aputhak arsik jit pen che tham chimumpon Non ke bangji phaikuni ni phai kreke thom arni ingdeng hini inter school quiz competition kapaman ponji aputhak habar ke hat karbi lo charli asong akongchon bang buddha terang ahin pen kapachini pon alam theke puhenlo a school 3 pen ke bang nangji lake bang sirkep anparta lo than bang inut cheba nangji pusi than pachini pon la pen anparta kachepate dunji abang pu bang pia tum tame me thanga mohor mate passport photo e pak chewan rep nangji puta than pachini pon thu Dogmoka forest ib along habar ke hat ke ase atum kangni pon arsik jit ame along ingdeng hini inter school quiz competition kachepati along kipi ponji anong e amnam sitame pathik pontanglo lake ke chengsi anong e suri troxi lapen trophy anpata ke hokalo lapen adun thu anong e suri pho lapen ke thom anong e lake suri ke thom busi pherangkyang no nangpachini dun Angtenon ingdeng hini inter school quiz competition aputhak pherangke athingno nangke thandon alam thele nonang ton pen arjik sinang Kaddo kabe phang isine tum Karbilo charli asam har khare jeno committee pen kapachani ali alam thela puhenlo non ke bangji phaikunia chiklo tare cricket form ningkan suri hininga inquiry abang so arni litum Karbilo charli asam har khare jeno committee pen patirpi ponsi Karlitang longkam teron memorial auditorium horolong second inter school quiz competition ke pado ponje phan tum arni horpono la pelin tum social media pen chenglo Facebook along kaddo kabe stamin tum na bangso a competition of tha hop teklo yana prang tamin tum rat kaddo kabe phan da pachin lo la pachini det pen afisitame Netum along nonamat huming koira hini skor ansi nonamat ke amenang ke thap chorla lasi he si netum Karbilo charya song har jener committee pen kachuni rikang tung bang lawo lapuan har jener committee netum andar lo long haroi sida sose school do kok pen api sitame la anang bong katame non piniang bong Nile tum long huming koi rahini skor amena nang lecot nang tum nang humili
school along to pinya ke siksa to ko mate halata student tong labang so a competition nga chapati dun ni phan aning gang hi mate kar julong lema musle tum kaduk kawe la arada phastami bachini gang tum athenon penangan lingkani si hini ang bong tum labang so covid-19 pena job lockdown pena job penangan logichali sumar tum muruye son se theglong no laso theglong ka silitum kar bilo charli asoma hin pen logichali anak tu ke paprang pon dia pha labang so non ke chengsi lockdown pardet penon student adom phani si awareness lo student adom phani si repress labang so ke charli ke pachi hum thunang ko pencil tu labang so quiz competition nang ke bi pon lo sidami penangan school tu ke non puar ni sidami tu long labang competition apa aning ke hang he so theglong lo non mun ko la hini ba nang le alo jong si gong ngane school ro tu ngos kar julong le dolang ulotang te prabjin pen pinipina bang bong nang le tu mai school ame nang chet habun pen labang so second inter school quiz competition along anong e chepalong don je phansi le tu kar bil chale song hin pe tuning ri lo la se labang so ani maslin tu baji si pe la pilotang te prize distribution ceremony mata program tamen itu nong ek baje la program tamen sorni baji si pe na pilatang ten itu program te kon piji la sahala so program long tamen itu quiz competition der ki bi lo kusant kali lo la bang so prize distribution a program me long tamen itu hexel atuma phan manpeng ali ke chupata do alang itu mahin tamen itu ma phan log charli pen chenglok ele tum student tum ko song tom ken kam chi jor nai ma lahaya puthak tamil tum phana pathan ponang na pamung ponang posili tum thek ser tum has tamil tum albi ke chop hapondo lasi labang sorni lanin tum Karbi student association harkhari general committee ahawarang ang arlo ke doan school student apen youth kadogo we tum tamil bang sorni tum malong nang cerap nang cetudun fokus itu Karbi lo chale song hin pen pini ke chining rilo pen ning thipon lo dasila bangso arus ba ke niltum normat ke domuka higher secondary a professor or lecturer tu masini tu bangso arni bang ke encore pen chenglo quiz masters tamela tu mapansi asiat la tum pansi na bangso arni stamela letum si na bangso quiz lo magalang letum si hender po a questions tamela tum set po asile tum labang so question ke set putha pangalo district level la national level pa international level state level la sarita level a general knowledge la pen class 6 to class 10 along pp manale tum la score long ke do hala hai a subject along a relevancy a question mo khata bang po la pen mainly mangale tum labang so a quiz competition of topic and bang ke mainly bang general knowledge kan sige ong la sala bang so ke chapatier ni bang to apor ke thik po la bang ke bajin ner ke pe se cheng ko ni ada pra hala bang so ni participant to ke chwa nai la bang ke passport ke pa kan cho la pen la solo ko student to ni si school hum lo bang ke bang noi la solo teacher ni chwa nan ko lasi kaduk kawe student tu man setame tuning rilo labang sore nang itu nang prepare pamipen nang itu winner ke paman pon je phansi tuning rilo lasi nang cepati rilo kaduk kawe setame karo Karbenglong dogmo kapen rukasen kro report Biswanath Karbi live Pinyadun tu arsik jeda bertan non putarang ton pada juta longle ki ikmate koila kiri kakruk kardung angpen longle ki hut paruhum kangton te pin pen ajok longle kiru adjisi ka phere meme angring apor nangte bogbom nangle bomlo
Karbi Anglong habar Klurdung Disobai Langmili Bitifang Wildlife Sanctuary Central Forest Reserve Vomulangso Nambor Alangroy Ari Lapen Dilai Langboku Aningkan Ningkanta Hokwai Longle Ki Ik Mate Koila Kipurji Apan Sorkar Pen Aron Kapatik Mining Order Mate Thangnat Hukum Alo Avepin Pen Hokwai Kiri Kardung Amen Pen Longle Kihut Kaparuhum Bom Pen Longle Kihut Kang Ton Teret Ajok Anglong Alongle Kiru Lapen Alangbi Cheplang Bomdo Jongsi Hokwai Kiri Kardung Kakuruk Amen Penle Longle Kihut Pangtar Asaington Bombelang Pulotangte Thengpi Thengpang Nampi Namdur Nangjum Bom Virbom Si Eprang Nangkeleji Arnike Saika Chutikiji Hemrit Chokim Chobocheji Biri Bitung Chek Inghin Thesere Thekumbong Kecho E Kachosom Kecho Archi Adim Aklong Katora Thektikji Hirim Jin Taklapen Kaprek Akenang Sot Kedo Ana Hormuta Wirder Kangjang Si Thetung Kisung Katikuk Lapen Phere Meme Angring Si Apor Nangle Bom Tanglo Tangte Labangso Ka Phere Meme Ang Pen Kapejokji Lapen Kerai Komji Komatlo Karbi Anglong Autonomous Council CM EM MP MLA Kachari Chalomatum Detchari Aronotang Kelangchari Administrative Mate Law and Order Chepahempu SPDC Ingnam Raikom Mate Forest Department Lo Charlie Asong Lapen Ke Ongdung Hampang Asong Mate Social Organization Lapen Arpukedeo Ke Tekiding Do Anatumta Ke Khamke Donde Lapen Raikom Donde Langdun Prong Pomaputa Karbi Anglong Ke Ongdun Intellectual Mate Cherok Tok Lapen Thek Breset Aradatum Lamte Karjuparupon Karbi Anglong Manjapen Momitati Mungpi Report Biswanath Karbi Live Piniadun Thaberta Non Puthorangton Panarjikta Food and Civil Supply Atum Kapin Khat Ponating Teke Langjun Cooperative Plan Salong Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana Scheme Asang Akejoy Pen Inut Along Lin Pophola Pen Sangkeron Pon Mate Kepon Ajamborong Keron Asai Kedengpon Patumi Paikuni ni Pai Nerkep Arni Teke Langjun Cooperative Society Lem Salong Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana Asan Keronpon Teke Langjun Cooperative Lems Chairman Omorjit Ingtipen Me Chariponsi Kongchon Bang Omorjit Tiso Ahin Pensi Me Ke Phalamte Lapen Kachitong Dun Alohia Tumaphan Pachini Ponasaya Jai Mek Dengponlo Bangso Akijoy Pen Sangkeron Pon Amayalong Alohia Man Pen Kachitong Dun Lake Korkanti BJP Mondol Amepu Dolo Ingti Kongchon Bang Thon Sing Ronghang Dun Mepu Kam Sing Rongpi Kisan Morcha Amepu Mohen Sing Teron Atum Pendang Lok Penangan Man Pengedo Abang Pubang Piatum Chetong Dun Renti Mealong COVID-19 Akeso Pen Kacheng Rai Dunji Aphan Anutin Sitame Vaccine Kachipitun Akenang Sot Poalam Theta Than Ponsi Vaccine Gipia Sai Sitame Kereng Pon Pado Jun Awal Tame Central Government Lapen State Government Atum Food and Civil Supply Fan Kaping Khatateng Sini Tum Tame Dak Additional Asang Mate Additional Bag Pen Ronangji Pu Food and Civil Supply Atum Na Ping Khatateng Si Dak Mili Tum Ahawar Bateke Langjun Cooperative Ahin Pen Sitame Pini Ron Poniklo Itu Teke Langjun Cooperative along 6,750 population abang kala additional asang beneficiary atum chodeng ponlong lo sila so teng sinili tum la backpen ron ponang ji puasai abang pini lunch ponang ji puasai bang pingkha teng sinili tum la so backpen asang bang ke lunch poniklo Korkanti constituency ki Paralopon Teke Langjun Cooperative Society Ahin Pen Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana Pula Bangso Sang Kiron Pon Asai Labangso Asai Long Nili Stame Anang Chitong Nuno Sila Bangso Asai Ke Deng Pon La Bangke Bharat Government Mate Ake Hai Prime Minister Narendra Modi Ji Kabor I Lapen Tum Assam Government Mate Chief Minister Kai Dr. Hemanto Biswa Sarma Pencenglok Ada Karbi Anglong Autonomous Council Long Stame Tum CM Penukele Misi Ketuk Kabor I Pen Labangso Asai Ke Deng Kinangkok Theke lalo kidam tang penang anak jur keding pen je itu Bharat dat kalelo pirthia dang lo COVID-19 pula bangso virus awur pen kisipa jok nangji pu labangso kabor I government pen stame ten kono lockdown labangso lockdown kidukok ajoine pensi itum kiduk kilak aratatum suklem sodam akitikuk dukok ajoine pensi akisung dukok ji pomen pen additional asang mate akijoy pen kiron pon asang stame sai deng kono labangso sai long kici rablok mate labangso a virus awur pen kici pajok tangji
pula bangkil ada stame vaccination program stame bipon lo la bangkil itu do kowe marot angkang long do kowe abang phula pan abang pis stame vaccination abang ke sian lap nang ki abang so en lap pen pulu tangke tum so bangso ki su pen bangke jok i pula bangso a guideline mate awareness program asong lo so teng pensin stame party ahin men stame so guideline teng sin itu dak tekelang jun cooperative lo stame wang lo la dak kecerap situ don pansi ke Karbi Anglong dogmoka pen Rukasen Kro report Biswanath Karbilai Pinia dun thabirtan non putarang ton penar jikta Lakha krikethom langhin constituency ke parlo dhenta ingti towar krom thomalong Binson ronghang puinut lo charli bom abangphu chukang tip akulat kang pupon Lakha krikethom langhin constituency ke parlo dhenta ingti towar krom thomalong Binson ronghang puinut lo charli bom abangphu chukang tip akulat kang pupon Binson ronghang alangke inut lo charli bom abangphu bonta chokam chotelo ahin karbiatumta kapapran dunangji pu mathasi alangli chukang tip akulat ingpu ponlo alangli kulat ingpu datpen chukaching tip damlake arni wangta bangsir kep bangkep abangphu ke chukaching tip damatum doputa nang pachinidum chukang tip anam ken ponlake sikap likep ansi en ponlo pusi nang pachinidum Lapen tebok terei mate chukaching tip dam abang phua tumaphan pusitami alangli Binson ronghang akulat along humri damra chukaching tip dam pen alangli phan labangso abeha keklem along ning kaparung donjia phan alangli hin pen ning aklong pen kachuningri padupon Karbi Anglong dhenta ghat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbilai Piniadun thabirtan non putarang ton penar jikta Nijang Han Lokrok Reunion Club Patora Rong Supi Ahin Pen Partir Piponsi Han Lokrok Mini Stadium along Kaching Hon Hemari Hanse Lapen Katu Togbipi Amen Pen Football Tournament Kitjutsi Angdung Kitipon Arni Ke Ong Pen Han Lokrok Mini Stadium Pathu Aklam along Kaching Hon Hemari Hanse Lapen Katu Togbipi Atum Banghini Pan Kachitimu Amen Pen Football Tournament Kachipate Kitjutsi Angdung Kitipon Bangso kachepate kecheng pen kijuran dorde pophe kenang sot ason anke karbi kur pho tripia mea kongchon bang bolesor hanse lapen akorte adagwam nijang hamren karbi film society mete tihek pen KFS aro atun mepu joysing hanse lapen akorte akibisi monsing hanse lapen hem ihu misi lapenan pata don rap cherap chito pen ingsamjin pen angdung kiti ami pachun ponlo Bangso angdung kiti kachepate pon lake jarjori FC lapen rongjamir FC angbongsi chepate pon Bangso football ke pathu kachepate pon pupu angbong ke thek kachedai koi ajok pathu achitim ana por ahutta ipumpum chethapen draw dadlo apisi sai jogje kapa jut ahut anke jarjori FC pathu thek chet ajok ipumpen chepai pon dadlo Bangso amelong kacho phaluhi sarpo amen pen kachetong dun lake nijang Karbi Anglong Bharatiya Janata Party longri ame akongchon bang ronit teron apen rongkhang Bharatiya Janata Party Mondol Committee amepu Bimol Timung Cooperative Karbi Anglong Board Chairman Pranab Rongphar rongkhang BDC Chairman Dhonsing Ronghang lapen Han Lokrok Lems akongchon bang Mohan Pator abar BDC Chairman Diman Bortoloi Karbi Kur Phome Dihin Rimbang on teron lapen ongdung kethekiding rongasar lapen ongdung armu chetong dunsi RD dojot pen ingsamjin pen mei pachun ponlo Nijang Karbi Anglong Hamren pen Bronson Terang report Biswanath Karbilai Piniadun thabirtan non putarang ton penar jikta Samilangso Mini Stadium Pathu Aklamalong Football League Angdung Kitipon Patumi Phaikuni ni Phai Nerkep Arni Samilangso Mini Stadium along Football League Angdung Kitipon
lason si patu chengche ako national anthem alon lunpon lapen puthot gulab tramsa ahin pensi alohi pachinipon lapen meipu bidda sing tiso ahin pensi mei charipon alohi aman pen kachitong dun lake em raju tiso samilangso town committee chairman robison trongpi bharatiya janata party korkanthi mondol kongchun bang chandra singh ingti samilangso lemsa chairman sar singh tokbi babu singh be joy tiso lason si penangan ke thekiding atum ta chetong dun lapen kapathu chengche aprang em raju tiso ahin pen players atuma phan jumesen alam mate kapathu alam abuthak than pachinipon lapen non samilangso along district headquarter lapen soinik school of Harmanta Ladak samilangso alongsi Karbi Autonomous Council pen ingwai pontang loputa than pachinitaka lapen patumi bangso angdung kiti kapathu pon aterang atum laki beterang club lapen chingrum club atum angbongsi pathu ponlo pupu kapathu ke thek kachedai koya jok kelang donatum ansitame armu ke ong ardi tojot pen aliracham pidonlo patumi bangso football league kachepate along ke chengsianang kachepalong pon lake beterang club atuma phan em raju tiso ahin pensi suri cap anong e lapen trophy pi pajer dono lapen runner up suri for lapen trophy joy tiso ahin pensi pajer pon best goalkeeper john singh terang best goal scorer govinder crow atum nong e chepalong pon lason si patumi labangso football league mate football ke patu kachepate along angtung kiti ingsam jin pensi sai amu pachun ponlo Message ke kapag ng lalo, message sa bang hindi minilin na makaban na no. Je pinangan ng anak bi. Naman sini, naman si anak itu Samilang Sports Association. Abang association team. So kilala. Kalau lebih di sini kemudian problem गैलरी बोलो इंडोर स्टेडियम बोलो ऑडिटोरियम बोलो बुलाई बिल्कुल नहीं बना चेकलोंग लोग लापेंटे ला कैसे चेकलोंग लोग pada bang ke kaprek bajok ta kali lagi pun kan dewe ta sini hono honorable si ya mate ay hono hanin pensi itu homo city no kan tempuru itu stadium mini stadium mana gitu dan dia taman sistem Ladak sambil langsung provinsi selek Ladak mungkin nang ada jatuh sabtu nanti cek bola batang lu betul memiliki inauguration kedua stadium jadi pinjana bangga lain proses stadium kan kapatnya pun sistem nirong lo lapente kiwanji itu obi kimia pun sistem siani jadi rumah kiwanji itu lagi tahun berdua tahun Ladak dalam yang kasi lahi tangla majalah menunjukkan ke hari next sama gelap kim maksud lesen isi kapatu atlah maksud man bersama cepat yang lagi exercise ini exercise ke kapek avelo kadang kowe sambil langsung arar duluan penyesuaian dan menyesuaikan tak sports association kadang erat untuk mana cerat dulu project lakukan ke dan sambil langsung hamar dapat harus jangan bisa player the money, state player the money, national player the money the other. Tapi dia international player the money. Sama bangsa ini final launch cepat pon lepen kawan cepat duk lepen kewang perang kedam tang kawan cepat duk lepen hal penyima. Ini Ladak sambil langsung
Ketua Klamalong Labang So Summer League Pitching 26 Football pen si pitching ko pitching kami nitong la Chingun pen nitong veteran FCC ang bong si Patulo pasok pen da nitong si pini a goal pen 1 goal pen la pen Chingun club kan paremo putot nitong kini da Labang So Selalong ang gungiti mate final match kami nitong opening team atum sidam semua tapi pini mas kami nitong patut sebelah pen nitong 1 goal pen di pai pon iglo Labang So final match along kasi kedam tang Labang So veteran FC ke non het pengalilo non itu mangke kosono Labang So team kiseng-seng ke 1996 kasi ichengol ho so nitum rongni be lapen terang rongni chinglung men sinitum be terang pomen patilong ho so hut pen nitum patubong wangbom non kuan sita men nitum Labang So atim Labang So asla pen nitum non kuan sita me pareng boma lapen nitum non kewang ji owe fan sita me nitum Labang So atim ke mate aklap ke nitum amen mga pawilwe kasi nitum unan ke bol iponji non nitum uwi kimi nitum ben activity man sita men nitum antu se apang ponji fan pacing thu ponji fan nitum bol iponji te pini kahai pon kon ning arong pon ini ke nitum ta mangumi lo mane ke haji ining awe sitame kuson nitum cipaduk cipar lapen anam nanggang hon kadu kali kang hon pen nitum 1 goal pen kitcheng sono amet kitcheng pen nitum 5 minutes awelang nitum goal pil lelo Labang So 1 goal pen sinitum high pon delo amasi nitum pini ning arong ulo ekdom ning arong ong mane cipu seksi dat alo yo Karbi Anglong Dhenta Ghat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi Live. Tane pini prime time abirka lan pen si kangton iklo. Kadogwe phanta kurwang thula pen dome thakbe.